Namhlanje Sê vandag, ndihlile ek het afgekom. Ndize uhlangula. Ek jou kom red. Ndivile Ek het gehoor ukhala kwabantwana bam jou huil ndababona en gesien nabawuqhuba kabuhlungu die wat seer kry. Ndehlileke ndizonihlangula. Afgekom. Ndehlileke Ek het afgekom ndizonihlangula. om jou te red. Noba siqala uDisemba Ons begin noba Desember. kuphela unyaka Maak ons die Here. uThixo uthetha ngolu hlobo. Die Here praat Uthi so. ndehlile Ek het afgekom. ndizonihlangula. Ek kom red. Kule ndawo yaseAwutsoni, Van Oudtshoorn. kule ndawo yaseBhongolwethu Ek het kom ukuthi ungathetha. Die Here sê, Ndehlile. ek het afgekom. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Halleluja. Indumiso chapter 55 Psalm 55, verse number 12. hoofstuk 12. Uthi khona amatshaba. Hy sê daar is vyande. Kube besilazi As ek hulle geken het, ebendilihlanganisela. sou ek weggekom het van hulle. Haleluya. Halleluja. Nyaka sophela Al eindig ons hier aan. uThixo uthetha ngohlobo. Die Here praat so. Ubonile enhliziyweni yakho, Sien in jou hart, ubonile ekhayeni lakho, sien in jou huis, ubonile efemelini yakho, sien in jou familie, ubonile kubantwana bakho, sien in by jou kinders, ubonile emtshatweni wakho, sien in jou huwelik, ubonile emakheni lakho. sien in jou kerk. Uthi wehlile Sê ek het afgekom. uzokuhlangula. Jou te kom red. Namhlanje Vandag uThixo lana is hier uzohlangula wena. om jou te kom red. Ungangabikho kule yathi, Jy mag dalk nie hier ungangabikho phakathi kwethu, mag dalk nie hier in die huis. kodwa uyalizwa izwi likaThixo. Hoor die woord van die Uthi nehlile Here. Ek het afgekom. uzonihlangula. Jy te kom red. Ungavuma, Moenie ungavuma namhlanje. kom vandag Uthi kosuku lwesibili op hierdie tweede dag, likaDisemba 2023. Desember 2023. Haleluya. Halleluja. Siyathandaza nawe namhlanje. Ons kan saam met jou bid uThixo vandag. uzohlangula. Die Here sal jou kom red. uThixo ulapho namhlanje. Die Here is hier vandag. Ule kanye lo mbhalo. Is hy wat jou Angabona ngeliso lenyama. met die fisiese Usebenza ngomsuku. Hy werk deur iemand. Wehlile. Ek het afgekom. Phakamisa izandla zakho kule ndawo kuyo. Lig op jou hand waar jy Phakamisa izandla zakho kule ndawo kuyo. jou hande op waar jy Siyathandaza nawe namhlanje. is met jou vandag. Kulunge ekhayeni lakho. Dit laat dit reg Kulunge empilweni yakho. reg wees in Kulunge efemelini yakho. jou familie reg. Kulunge emtshatweni wakho. Huwelik regkom. Baba siyabonga. Oh, dankie Vader. Baba sithandaza sonke. Laat ons almal saam Thandaza nawe ekhaya. bid waar jy ook al is. Baba sibulele Nkosi. Ons sê dankie Vader. Kule ndawo yasePhongolweni. Siyabulela uNkulunkulu. Thixo wethu onamandla. Namhlanje usibizile Yezuwela lwana lwakho. lakho. Egameni lenkosi uJesu. Jesu zile. uKristu waseNazaretha. Sizokwenza Owafikilela.